Wel, dyna ni, wel, croeso cynnes iawn i bob un ohonoch chi. Dwi'n gweld bod 55 ohono ni wedi troi mewn heno. Felly mae'n dangos bod gennym ni gyd, wel, ddiddordeb mawr yn y triniaeth. Be ydi alternatif dwch yn Gymraeg? Dewisol neu rhywbeth felly? Mi geith y merched ddeud wrthyn ni beth bynnag. Rai fi gyfadde, mi ges i driniaeth blynyddoedd yn ôl bellach, ac o'n i wedi rhyfeddu just wrth fwytho'n rhaid i, oedd y ferch mae'n gallu dweud be oedd y nghyflwr corfforol i a be oedd y bod arna i a hyn a'r llall. Ac o'n i wedi rhyfeddu yn de, felly dwi'n edrych ymlaen at gael yn rhyfeddu eto heno gen y ddwy sydd efo ni. Mae gen i ryw bwt bach y fama wedi cael gwybodaeth amdanyn nhw. Mae Sian, o'n i gweld i fyny 2 funud yn ôl, dwi'n gwybod lle mae wedi mynd, mae pawb wedi symud o'r lle yma. Mae Sian yn wreiddiol o Garnos, ddim yn hell o ddi wrtha i y fama, Carnos i'r Drefaldwyn, ac yn byw erbyn hyn yn Farmers, pentre bach rhwng Llambed a Llan y Ddyfri. Mae'n briod a rhys ac y fam i 3 o blant. Ac ar ôl graddio, mi dreuliodd amser yn teithio'r byd, a dyna chi braf fysa hynny yn de, efo'r tywydd yma. A mi ddoth i garu Adweitheg tra yn Asia. Wedi'r teithio, dyma gael swydd dysgu yng Ngholeg Powys y Drenewydd am nifer o flynyddoedd. A symud wedyn i fyw ar fferm deuluol i gŵr yn 2016, lle bu'n wraig tŷ a dysgu Cymraeg i oedolion gyda'r nos. Yn 2018, pan aeth i phlentyn i engaf i'r ysgol, penderfynodd hyfforddi fel adweithegydd clinigol yng Nghaerfyrddin, ac yna sefydlu i busnes Adweitheg Sian Elen yn 2019. Tra mae Anwen wedi dod mewn o dan enw i busnes yn dydy. Mae Anwen yn enedigol o Bentir, ond bellach wedi ymgartrefu yng Nghaernarfon gyda'i phartner Ifan a 2 ferch sydd bellach yn yr ysgol uwchradd. Wedi graddio ym Mangor a dilyn gyrfa yn y cyfryngau am flynyddoedd, aeth ymlaen i wneud gradd nyrsio iechyd meddwl yn gweithio drwy'r amser gyda dementia. A penderfynodd bod angen her newydd arni, ac yn 2019 cymhwysodd fel adweithegydd clinigol ar ôl 10 mis o astudio yn Ysgol Adweitheg Gaia yng Nghylgwri. Aeth ymlaen i sefydlu troedio Adweitheg Gwynedd yr un flwyddyn. Mae hi hefyd yn digwydd bod yn un o sylfaenwyr clwb gwawr yn nhref Caernarfon, a da ni falch iawn o glywed hynny hefyd, ynde? Felly, oes gen pawb lian llaw a hufen dwylo yn barod? Chwifiwch eich lluneiniau. Da iawn, wel, mae'n di yma man ymwyl hefyd. Felly, drosodd ata chi eich dwy, Sian ag Anwen, dwi'n gwybod sut ydych chi'n mynd i weithio fo. Un gyntaf a'r llall wedyn, neu dydwch chi wrtha ni? Croeso ato ni beth bynnag. Ie, wel, diolch yn fawr iawn am y cyflwyniad ac am gwahodd ni yma heno. Falch, wel, nervous actually, gweld gymaint ohonoch chi. Ni'n mynd disgwyl gymaint. Be ni'n mynd i wneud? Ni'n mynd i siarad chydig am adweitheg a gliro beth ydi o, beth ni'n neud, a wedyn mi nawn ni arwain chi trwy rwtîn bach a eich dwylo, so allwch chi cael blas bach o beth ni'n cynnig, a gobeithio fych chi gyd yn ymlaciog yn cysgu'n dda ar ôl i heno. Diolch yn fawr iawn i chi Gilnor am yn cyflwyno ni, diolch ti Sian. Na i rannu sgrin rwan yng Ngharad os fedrwn ni efo'r technoleg fel ag y mae. Wel, beirig na'r cwestiwn mwyaf ydy be ydy'r adweitheg yma. Ie? Mae adweitheg yn therapi cyflenwol ac yn hynny o beth complementary. Da ni'n cydweithio efo meddyginiaeth traddodiadol. Dydan ni ddim yn therapyddion amgen neu alternatif sydd falle'n troi cefna ar feddyginiaeth arall, doctoriaid, ysbytai ac yn y blaen. Felly mae Sian ar un cydweithio efo'n cleiantiaid i gael y gofal holistaidd gorau iddyn nhw. Mae adweitheg yn therapi ysgafn, cyffyrddiad ysgafn hyfryd ar y traed, sydd ddim yn goglais trwy'r amser. Rhai pobl yn i'w chwerthu bob un a hyn. Ond mae o'n cael gario allan ar y traed a'r dwylo, a hefyd ar y clustia
Ond da ni'r dwy'n gweithio fwyaf ar y dwylo ac ar y traed. I hwnna ar y trydydd un wan. Ie, ti am? Iawn. Reit, so tra'n hyfforddi, rydyn ni'n dysgu sut i leoli gwahanol darnau y corff ar y draed, a mae'r draed ar dwylo yn drychddelwedd a fel map bach o'r corff. Ond mae Adweitholeg yn sylwedig ar yr egwyddor bod gennych chi'r pwyntiau atgylch yma ar eich traed a'ch dwylo, sef y reflex points, sydd i bob pwrpas yn gweithio'n ofnadwy o debyg i acubigiad, acupuncture yn hynny o beth. Wedyn, da ni wedyn yn gwthio ar yr ardaloedd penodol yma sy'n cyfatab efo bob un system, organa, chwarena yn y corff mwyn dŵad a balans i fewn i'r corff. So, trwy pwyso a chyffwrdd yn ysgafn ar y pwyntiau hyn, y nod yw annog y corff i adfer cyflwr o gydbwysedd ac annog iachau'r corff. Mae'n therapi hollol holistig. So, dyn ni jyst yn helpu chi a'ch corff i helpu ac iachau ei hunan. Felly dim Sian a fi sy'n deud hyn wrtha chi. Mae'n cyn fama, cyn Inia, cyn Deidia a pawb arall wedi bod llawer doethach na ni dros y blynyddoedd. Wan tra, fedrwn ni olrhain hwn yn ôl mor bell a 5,000 o blynyddoedd cyn Crist. Wan meddyginiaeth traddodiadol Sieinaidd mor bell a 4,000 o blynyddoedd yn ôl cyn Crist, lle oedden nhw wedi gweld y cyswllt rhwng y traed a'r corff cyfa. Ac oedden nhw'n gweithio i gynnal iechyd a chwistro clefyda. Yn hytrach na illa dyddi yma, da ni yn apto fynd i weld doctor pan da ni'n sâl, mae hwn yma i geisio cadw ni'n iach cyn i hynny ddigwydd. Yn y llun gwylod yma, os da chi'n weld o, beth y ffysegwyr ydy hwn yn yr aif te 2,500 o flynyddoedd yn ôl cyn Crist. Ac yn y hieroglyffia ar y wal, maen nhw'n dweud rhowch nerth a peidiwch achosi poen. A dyna'n bendant da ni'n drio wneud, da ni'n trio nerthu chi wrth roed y driniaeth i chi. Reit, dyn ni'n mynd i sôn am Eunice Ingham blan, a ni'n galw hi'n mam Adweitholeg. So hi, dar i datblygu yr Adweitholeg modern yn y gorllewin, mae fi Anwen a nifer o rhai sy'ch chi'n mynd i weld wedi hyfforddi yn. So roedd hi'n gweithio fel physiotherapydd yn America ac yn ymchwilio i'r theori therapy zone neu zone therapy. Datblygodd y theori traed o foot theory yn y 1930au. Trwy gweithio gyda cleifion, mi ddarganfyddodd dyddodion crisial i'w deimlo ar y draed, a gan defnyddio cyffyrddiad sydd yn symud a chyffyrddiad i dor, so fel y lindys, y caterpillar technique dyn ni'n defnyddio. Trwy defnyddio techneg yna, roedd hi'n sylweddoli bod trwy gweithio ar y crisialau, bod y poen y cleifion yn gwella. Ac trwy ymchwil bellach, creodd mapiau traed, ac hi daeth fyny ar term reflexology neu adweitheg. Ym 1938 yna, mi ddaru hi cyhoeddi ei llyfr Stories the Feet Can Tell, ac yna aeth i amgylch y byd yn dangos i pawb ei theori newydd hi. Mi fuodd Doreen Bailey'n gweithio gyda hi yn y 1960au, a hi daeth â Adweitheg i Brydain. Ac yn 1978, mi ddaru Doreen Bailey sefydlu'r ysgol Adweitheg cyntaf ym Mhrydain, sef y Bailey School of Reflexology, a mae hwnna dal i rhedeg hyd heddiw. Na dad Adweitheg hefyd, dyn o'r enw Dr William Fitzgerald, ac mi oedd o yn lawfeddyg ENT. Ac oedd o efo'r diddordeb mawr yma hefyd yn y traed a'r cyswllt efo'r corff. A mi ath o mor bell a darganfod bod o'n gallu rhoi pwysau'r fanna atgyrch penodol oedd yn cyd-fynd a darna yn y corff a cario allan man llawdriniaethau ar unigolion tra'n gwneud hynny. Tydi Sian a fi'n gwneud hynny rhag i ni godi ofn yna chi. Rwan ta, dyma ddau ddarlun i geisio dangos yn gliriach yr hyn da ni yn wneud ar y traed. Felly ar y llun ar y dde yn fan hyn, da chi'n gweld y corff a'r traed wedi cael ei roi drosto fo. A dyna sut mae Sian a fi'n gweld traed dyddi yma. Da ni'n gweld y corff ar y traed.
Da ni'n gallu gweithio yn fanwl ofnadwy drwy weithio lawr y zonau yma am i lawr ag ar draws. Ac yn hynny o beth fedrwn ni fod yn agos iawn i'n lle o ran lle da ni'n gweithio ar y corff. Wrth edrach ar y traed hefyd, mi yda ni'n gallu dod i ganlyniadau lliw gwahanol falle ar y traed, darna syth yma acw sydd yn cyd-fynd falle efo poen yn y corff, neu poen yn y meddwl hefyd. Reit, dyma map draed sy'n seiliedig ar y hyn dar i Unisingum datblygu. Mae'n siŵr os ydych chi wedi bod am Adweitheg, mi fyddwch chi wedi gweld map debyg i hyn yn yr ystafell driniaeth. Mae gen i 1, 2 yn ystafell driniaeth fi, dwi'n siŵr bod gen Anwen un hefyd. Mae'n lliwgar iawn, ac yn aml yn dynodi nid yn unig rhannau'r corff, ond y systemau'r corff hefyd, so'r system sgerbydol, cardiofascular, nerfol, ac yn y blaen. Ac mae'r union un peth yn drych ddelweddu ar y dwylo yn ogystal ag ar y traed. Mae'r traed fatha weithiau'n lle chwyddach i ni weithio, ond yn weithio wrth gwrs mae yna rwystrau i hynny. Rhai pobl wedi colli coes neu colli traed ac yn y blaen. Felly nawson ni yn gweithio ar y dwylo. Hefyd rhyw neuropathy lle lle does na boen weithio fysa person well gynnyn nhw ni weithio ar eu dwylo nhw. Mae'n ddrwg gynnau bod hwn i gyd drwy gyfrwng y Saesneg, dos am mapiau dwylo Cymraeg eto. Ac mae'n gweithio ar yr union un theori, wan ta, dwi'n mynd i roi gwaith cartra i mi un ohonoch chi, ond i chi just cadw mewn cof rhai o hwn pan fyddwn ni wrthi'n y funud yn neud ar eich dwylo chi. Felly mae y dwylo yn drychwedd hefyd, ond da ni wedi torri ni hanner, a da ni'n troi nhw ffordd arall, sy'n chydig bach mwy cymlaeth na troed. Wedyn, da ni'n gweithio i lawr fan hyn fel yr asgwrn cefn. Mae'n gallu bod yn effeithiol iawn i boena cefn. Da ni'n gweithio'r bawd fel y man atgyr penna ar gyfer y pen, a gweithio'r sinuses. Wedyn, da ni'n gweithio holl ffordd lawr y llaw y dwylo ar gyfer bob un organ a system yn y corff. Reit, sut mae Adweitheg yn gweithio? Wel, na'r problem does yn neb yn siŵr. Does neb yn siŵr yn union sut mae'n gweithio. Fi Anwen ddim syniad o wir sut mae'n gweithio, ond ni'n gwybod mae o yn gweithio. Does na ddim gwyddoniaeth fel bacio fo fyny, ond mae ymchwil cyffrous yn cael ei gario allan ar y funud, lle maent yn sganio'r ymenydd a'r corff, cyn ag ar ôl triniaethau, i gweld pa effaith mae triniaeth Adweitheg yn cael ar yr ymenydd a'r gweld y gwahaniaeth arni. Mae rhai bobl yn meddwl falle effaith placebo ydi o, os ydych chi'n meddwl ei fod o'n mynd i gweithio, mi wneith o weithio. Mae'r theori ynni, lle mae ynni rhedeg trwy'r corff, a mae hwn yn gallu blocio weithiau, a mewn Adweitheg, dyn ni'n dadblocio a clirio'r manau gan alluogi'r ynni rhedeg yn esmwyth. Mae'n gallu rhyddhau endorffinau a gweithio'r meridians. Mae yna dros 7,000 o nerfau yn y draed, efallai gweithio rhain sy'n cael effaith dda arno ni. Dyn ni'n gallu balansio hormonau, ac un o'r theori mwy diweddar yw'r fascia, sef y meinweg gyswllt, y connective tissue. A mae hwn ym mhob rhan o'r corff, ac mae fel gwe pre-cop, 3D sort of thing. A mae'n gallu tynhau, a hwnna sy'n achosi'r poen gyda'r cyhyrau ac ati. A wedyn gallu ni, trwy gweithio ar y draed, yn gallu dadweindio, so mae ffasia'n dadweindio'r droed, hollol fyny'r goes, hollol fyny'r corff i'r ardal mae angen, ac wedyn rhyddhau'r tensiwn. A fi'n credu y ffasia mae fi Anwen yn gweithio dipyn ar y funud, ond yn personol dwi'n meddwl bod yn dipyn bach o bopeth. Dwi'n credu bod yna jyst un theori o sut mae'n gweithio. Fi'n credu mae'r traed yn galluogi ni gweithio gwahanol elfennau o'r corff ac chydig bach o bopeth sy'n neud o gweithio'n dda. Be wyt ti'n meddwl, Anwen? Ie, na, dwi'n cytuno efo chdi. Da ni angen ymchwil llawer mwy i gael ei gario allan, a dwi'n meddwl bod yna niferoedd ohona ni erbyn hyn does Sian yn meddwl yn yr un fodd, sef oherwydd bod yna niferoedd o ffyrdd i fewn i Adweitheg a safona gwahanol. Safoni Adweitheg ydy'r ffordd ymlaen, oherwydd mi da ni'n ymwybodol pa mor effeithiol mae'n gallu bod. Ond o ran be all Adweitheg wneud i chi,
Cawn ni ddim honni am funud fod o'n neud dim byd mwy nag ymlacio chi a chydig o bethau eraill. Ond mae Sian a fi'n ddyddiol yn gweld bendith anhygol mewn unigolion. Mae'r straeon anecdotal da ni'n gael yn ddyddiol yn lloni'n calonna ni. Mae pobl yn dod yn ôl am broblemau corfforol a meddyliol. Wedyn, y pethau da ni'n gael ddeud, a mae yna heddlu Adweitheg allan yna'n edrych ar y gwefannau ni ac yn gwneud yn siŵr bod ni ddim yn honni ddim byd arall, ond ymlacio, rhyddhau eich tensiynau chi, helpu gyda cwsg, bod o'n ofal holistaidd, bod chi'n cymeryd rheolaeth ohonoch chi'ch hun wrth gerad trwy'n drysa ni ac yn edrych ar eich hun yn gyfannol yn hytrach na jyst yn ddarna fel arall. Fel sa'n ni'n mynd i lle doctor, sa'n ni'n cael trin yn pen a trin yn corff yn wahanol, ond yr un peth yda ni yn wrth gwrs. Mae o'n dod am deimlad o ymlacio tyfn iawn i rai pobl a balansio y corff yn ôl. Mae o'n gwella chwilio chi, fel os da chi'n ymlacio, rhyddhau tensiwn a cael cwsg gwell, mae'n sefyll i reswm. Mae hynny wedyn wrth gwrs yn mynd i wella'ch trais cyffredinol chi, a fyddwch chi wedyn yn gallu ymdopi o straen bywyd yn well. Felly, beth da ni'n gynnig, Sian? Wel, dyna chi gwestiwn. Da ni'n gynnig dipyn o bethau i ddeud y gwir. Mae'r ddwy na ni wedi cymhwyso i allu cynnig adweitheg clinigol. Felly, da chi wedi gofyn o beth yw'r gwahaniaeth rhwng hwnnw ag adweitheg arferol. Safona unwaith yn rhagor a fedrith y ddwy na ni'n pwysleisio hynny ormod. Mae safona dysgu a gweithio yn amrywio'n fawr iawn, a dyda ni'n mynd deud fod un yn well na llall, gwahanol ydy bob peth. Felly, da ni wedi cael yn dysgu i weithio efo cymhlethdodau meddygol dwysach falle'n y rhai. Da ni'n gweithio fo'r achos y cyflwr. Da ni'n cael trin cyflwr yn ei hanfod, ond da ni'n trin y rhesymau tu ôl i'r cyflwr yna a dadwneud yr daflun cymhlethach efo'r unigolyn. Mi fyddwn ni bob tro yn cymeryd hanes meddygol, casglu hanes meddygol, emosiynol, meddyliol ac hanes meddygol teulu i roed y person sydd o'n blaenau ni yn ei cyd-destun. A da ni'n creu cynllun gofal ar sut i fynd yn blaenau. Ac hefyd mi fysa ni'n yn cynghori pobl ac yn arwyddo nhw ymlaen i lefydd eraill a therapyddion eraill neu weld i doctoriaid. Tra ni yn neud adweitheg, dyn ni'n gallu arbenigo mewn technegau penodol, a mae rhai dyn ni'n neud yn ein hyfforddiant sylfaenol nath ni nôl yn 2019, a rhai eraill wedyn dyn ni wedi neud yn ychwanegol. So, un o'r rhai dwi wedi gwneud ydi adweitheg ffrwythlondeb, siŵr bod Anwen wedi hefyd, so mae hwn yn adweitheg fertility. So, mae'n adweitheg yn cael ei ddefnyddio dipyn i gefnogi cyplau i ddod yn feichiog. Nid yn unig y ddynes, byddwn ni'n gofyn i'r dyn hefyd a trin y ddau, so ni'n trin nhw fel cwpl. Rydyn yn gweithio helpu'r hormonau a'r system nerfol, a'r pwrpas ydy cael y corff i gweithio gorau iachus, a hefyd y ffactor ymlacio. Pryd chi'n trio bod yn feichiog a mae chi'n cael trafferth, mae hyn yn gallu bod yn adeg eitha bryderus i rhai. Ac dwi'n gwybod gyda fi fy hun, efo rhai cymteied fi, gyd oedd angen oedd ymlacio. Weithiau mae'n cymryd 6 mis, weithiau hirach, ond trwy wneud y gwaith ar y system nerfol, a'r system hormonau, a rhoi amser i nhw ymlacio, nhw'n dod fewn, deda, guess what? A ti'n fel, mae'n amazing. A maen nhw'n bobl special i gweithio efo hefyd, bod chi wedi helpu ar dechrau'r siwrne yma. Ie, cytuno efo chdi, Sian, does am byd gwell na cael negas yn deud, dwi wedi beichiogi. Mae o'n llenwi calon rwy'n dydi. Un math o adweitheg dwi'n gynnig, ac dwi'n siŵr i chi gytuno rhwng i esbonio fo bod o'n rwlio ddi ar y dafod. NEPIP, Neuroendopsychoimmunopodi. Pidiwch a gofyn i mi ddeud o eto.
niwroleg astudiaeth o'r system nerfol, yr endocrine rhwydwaith cymlaeth o chwarennag organa, a da ni sydd yn defnyddio'r hormonau reoli a coordiniddio pethau fel gorbryder a hwyliau chi, metabolaeth chi, lefela egni ac yn y blaen. Da ni'n gweithio ar y seicoleg ar y person yn unigol ar sut maen nhw'n teimlo ac yn ymateb i sefyllfau, gorbryder ac yn y blaen. Yr imiwnedd, wel, os gyda ni straen, mae'r imiwnedd i lawr. Wedyn, da ni'n gweithio ar y system imiwnedd, a'r codi ydy'r troed mewn Lladin. Wel, da ni'n gweithio ar egwyddor pethau'r enw psychoneuroimmunoleg, a mae hwnnw yn ymwneud efo cyfathrebu ac rhyngweithio rhwng systema nerfol a'r imiwnedd, a'i perthynas efo iachau a iechyd oddi fewn y corff. Mae'n gweithio ar y theori fod bob system yn y corff yn effeithio'r llall. Wedyn beth da ni'n drio wneud ydy cryfhau y cyfathrebu rhwng rhain a cryfhau yr unigolyn. A mae o'n gofyn i'r unigolyn gydweithio efo chi yn ddelweddol ac yn siarad drwy deimladau wrth wneud yr driniaeth. A mae'n gallu bod reit ddwys a gallu bod reit emosiynol. Adweitheg mamolaeth ydy un arall sy'n poblogaidd iawn, a dwi'n gwybod pan o'n i'n disgwyl y plant ges i o hefyd, ni'n mwynhau'r awr na, yn eistedd yn y gadair yn ymlacio, ac hau drws ar y byd. Dyn ni'n ymlacio'r corff yn ystod bechogrwydd i helpu gyda symptomau fel salwch, pelfis poenus, ac yn bwysig iawn paratoi am y geni ei hunan. Mae rhywbeth special eto am weithio gyda rhywun sy'n feichiog, ac yn aml, mi wnawn ni deimlo egni'r baban yn dod drwy'r traed. Mae yna darn ar y droed lle weithiau ydych chi'n gallu gweld siap bron y baban ar y droed. So mae'n neis. A os ydych chi wedi bod os maen nhw wedi dod ato ni i cael adweitheg ffrwythlondeb ac wedyn mamoliaeth, dyn ni'n teimlo rhan bwysig o'r siwrne wedyn. Ac mae'n lyflu gweld nhw. A wrth gwrs, pan mae babi'n cael ei eni, mae'n ni'n gallu rhoi adweitheg i'r mam a'r baban hefyd. Oedran ddim yn problem. Y special dydy Sian. Hynod o special. Ges i ferch wrthnos blaen, mi gafodd ei baban wrthnos dwytha, a pan ddoth i wythnos cynt, oedda ti'n teimlo egni'r baban mor gry ar y traed. Mae'n jyst yn anesboniadwy bron iawn, dydy. Therapi atgyrch gweithredol, dwi wedi gorfod cyfieithu hwn o'r Saesneg, ac tan yn ddiweddar, dwi'n meddwl na mond fi oedd yn neud hwn drwy gyfrwng y Gymraeg. Mae wedi cael ei ddatblygu gan athrawes oedd yn gweithio efo plant efo anghenion addysgiadol, ac mi oedd hi hefyd wedi cymhwyso fel adweithegydd. Ac mae hi wedi creu model o waith sydd yn ticio bocsys gynestyn ac yn y blaen pan da ni'n mynd i fewn i ysgolion efo fo. A dwi'n mynd i ysgol Pendalar i fyny fama yng Nghaernarfon ac i niferoedd o ysgolion gynradd ac uwchradd hefyd. A dwi'n dysgu y plant i wneud o'r ddwylo eu hunan. A beth sy'n hyfryd amdano fo ydy, da ni'n defnyddio lliwiau'r enfus, a da ni'n defnyddio symbolau rhwydd iawn i'r plant defnyddio i ddysgu sut i weithio o'r dwylo. Da ni hefyd, dwi'n mynd i fewn i'r ysgolion i wneud adweitheg efo'r athrawon hefyd, ac i gefnogi nhw. Wedyn mae hwn jyst yn therapi bendigedig, ond be wnaethon ni sylweddoli ydy, mae o'n gweithio i bawb, felly does dim rhaid cael rhyw ddiagnosis o awtistiaeth neu rhywbeth tebyg i hynny. Mi fedrith hwn weithio i bawb. Wedyn yn hynny o beth, dwi'n gweithio efo teuluoedd, dwi'n gweithio efo mama, tada a pwy bynnag sy'n cefnogi'r plant adra, a dysgu'r plant hefyd i wneud o ar y rhai sy'n gofalu amdanyn nhw. Mae o'n hyfryd iawn. Cwrs, adweitheg arall sydd boblogaeth dyddiau yma di'r adweitheg'r menopos i helpu neu i cefnogi chi trwy menopos. Lot amdan hwn yn yr cyfryngau ag ati wan. Dyn ni gallu helpu gyda symptomau ac hefyd mae jyst yn rhoi siawns neu amser i chi'ch hunan ymlacio a siarad heb straen bywyd. Ac wrth gwrs un peth bwysig dyn ni gallu trio wneud ydy balansio hormonau. Dyn ni gallu gweithio ar hynny. A mae rhai bobl, ddim yn gweithio i pawb, mae rhai bobl yn cael rhyw fath o fydd oddi wrtho fo. So, fingers crossed. Therapi arall ydy therapi atgyrch wedi ei addasu. Mae hwn wedi cael ei greu gan ffisiotherapi siartedig Mhrydain.
ac mae hi yn gweithio ar y traed i leihau poen acute a hir dymor cyhyrol ysgerbydol, yn enwedig anafiadau chwiplash. Mae y model yma yn cefnogi'r unigolyn i ymdopi efo poen yn well. Felly, yn aml iawn o pobl i mewn trwy drws efo yma, gan hofio deithau bod nhw wedi cael damwain car falle rhai blynyddoedd yn ôl. Ac wrth i mi weithio'r asgwrn cefn efo'r dechneg yma, dwi'n darganfod yr hen anafiadau a'r hen anaf maen nhw wedi cael o'r ddamwain neu o ddisgyn oddi ar siglau pan oedden nhw'n blentyn fach ac yn y blaen. Ac mae o jyst yn cyrniatau'r unigolyn ymdopi'n well efo'i poen. Adweitheg cancer wedyn, mae adweitheg yn gallu helpu gyda symptomau'r triniaethau cancer. Wel, fel chemo, so mae'n gallu helpu efo'r salwch, y blinder, colli chwant bwyta a neuropathy. A mae nifer iawn o ganolfannau cancer a hosbisau yn cynnig adweitheg i'w gleifion. A hefyd mae'n helpu gyda straen a gorbryder sy'n dod gyda diagnosis o cancer hefyd. Ac achos gyd yn ei angen ydy eich draed neu'ch dwylo, dy ddim, os ydych chi'n eitha sal, mae rhywbeth reit ymlaciol a hwylus gallu ni wneud sy'n gobeithio gallu helpu chi teimlo well. A mae Sian a fi newydd gymhwyso Lenni mewn adweitheg hynod hyfryd o'r enw orthopedy. Mae wedi cael ei greu gan ddwy ddynas eitha ysbrydoledig lawr yn Bari yn Cymru. Anni yn arfer bod yn oedd hi'n edrych ar ffisioleg, ymarfer corff, oedd hi'n dysgu hefyd, ac oedd hi'n gweithio yn adran oncoleg yn Felindra fel therapydd adweitheg clinigol. Am Sw yn adweitheg clinigol, a mae wedi bod yn darlithio yn Brifysgol Glamorgan a Met yng Nghaerdydd hefyd. A maen nhw wedi llunio model o waith sydd yn torri cwys newydd yn myd adweitheg, sef eto dod yn ôl i be o Sian yn siarad amdano fo, y meinwe cyswllt yma, yr ffasio yma, sydd yn dal bob peth yn y corff efo'i gilydd. Ys dalwm oedd hwn yn rhywbeth o pobl ddim yn dallt o gwbl, a mae wedi bod yn cael ei dallt yn well yn y 40 mlynedd dwytha yma, ond hwn ydy'r peth mae lot o therapyddion corff yn weithio arno fo rwan i ryddhau tensiynau. Ac beth sy'n wych amdano y gwaith mae'r genod wedi greu ydy mae un o'r ysgolion mwyaf blaenllaw yn y byd mewn adweitheg wedi gofyn iddyn nhw fynd i ddysgu nhw hwn. Wedyn dwi'n meddwl Sian a fi'n teimlo yn hynod o freintiedig bod ni wedi cael gwneud y cwrs fel enni fo'r ddwy hynod yma sydd mor flaengar yn y maes. Ac wrth gwrs y syniad ydy bod hwn fatha'r ffasio ydy'r system goll mae pawb ddim wedi siarad amdano fo am flynyddoedd. Mae o mor bwysig ar gyfer y cyfathrebiad yn y corff cyfan, a mae o hefyd yn helpu efo'r imiwnedd a coordiniddio a'r cadwyna'r ffasio yma. A beth sy'n wych amdano fo ydy, da ni yn cael ein dysgu i fesur chi. Felly mae gennym ni ganlyniadau mesuradwy. Pan da chi'n dod fewn, da ni'n mesur y broblem sgynnoch chi yn y symudedd, neu diffyg symudedd sgynnoch chi, ac yn mesur ar y diwedd, a da ni'n gweld y datblygiad positif yn fanno. Ac awn ni mlaen i'r mapiau adweitheg wan. Wel. Dros y cyfnod clo, ges i fraint o wneud sesiwn ar Facebook i meddwl dod o. Ac ar ôl hynny, ges i galwad gan rhyw Anwen o'r Gogledd, oedd hi'n adweithegydd. A fel o'n i siarad a siarad, o'n i'n sylweddoli nad oedd unrhyw adnoddau Cymraeg i adweithegwyr yng Nghymru, wel, yn y byd, really. Ac ar ôl trafod, dwi'n cofio Anwen yn gofyn, ti awydd wneud mapiau adweitheg Cymraeg efo fi? A'n fel, dwi byth di meddwl. Wel ie, pam lai ynddo? Pam dylwn ni ddim cael rhai Cymraeg fan hyn? Felly, dyn ni'n mynd ati a dros 19 mis gyda chymorth Justin, ein dilynydd graffeg, a war y teg iddo fo. Oedd o'n rhoi fyny a lot gyda ni. Dwi eisiau symud hwn fan hyn a fan draw bob 5 munud. Dyna ni'n creu'r unig mapiau adweitheg Cymraeg sy'n bodoli. A mae'n bwysig pwysleisio, dyn ni heb cyfieithu map arall ni rhwngddo ni fi Anwen sydd wedi creu rhain. So ni sydd wedi penderfynu ble mae'r pwyntiau mynd ar y draed o'r gwaith dyn ni wedi wneud. Ac ni sydd wedi bod yn chwilio yn reit dwfn yn yr geiriadur weithiau am y termau am rhai o'r rhannau'r corff oedd angen. Ia, ac dyma yr map, o'r map tu ôl i ni hefyd yn fanno.
Felly'r mapia adweitheg, ychwanno ni ar y broses o, nathon ni lawrlwytho siapia traed. Wedyn mi rannon ni'r bob system o'r corff yn ei hannar. Sian efo'i pina ffelt a'i chreons a finna fath debyg yn y gogledd. Ac oedden ni, reit, na'r system yma gyda di hwnna, a wedyn o'n i yn hwat ei gilydd. Wedyn, mae cyfathrebu hyn o, da ni wedi dysgu lot yn dod Sian am y broses, oherwydd o Justin Anwyl o Gringo yn Pen y Groes, yn ddylunydd graffeg, a da ni'n adweithegwyr, a wedyn mae o'n goblin o gysyniad anodd i geisio i esbonio'n dydi. Wedyn oedden ni, da ni eisiau symud y stumog chydig, Justin, ac oedd Justin yn gorfod wneud fatha'r overlays ma o lyniau, ac mi nath o waith da iawn i ni hefyd. O ran y lliwia, o'n i'n eistedd stafell fita ar Zoom efo Sian, ac o gyda fi rhyw pom-pom sy'n fyny, na'r genod i cael ei pen blwydd, dwi'n meddwl. A dyna, sy'n nath o'n i ddewis y lliwiau, doedd o'n byd mwy technegol na hynny yn anffodus felly. Be da ni yn y broses rwan o'i wneud, cyn mynd ymlaen i ddeud hynny, da chi'n gweld hwn yma. Mae gennym ni'n gwadan dde, gwadan chwith, dorsal ydy'r gair Cymraeg iawn am dop y droed, ar canol y droed ar ochrol. Ac ar dop hwn yn fan hyn, mae gennym ni'n goriad. Felly mae system resbyradol, cyhyrol ysgerbydol, cenhedlu, cardio, calon, lymffatig a treulio, draethol, nerfol a synhwyrol ac endocrin. Ac un o'r pethau da ni wedi mwynhau ydy dod i nabod geiriau sydd yna'n barod, geiriau meddygol sydd yna'n barod, ac un dwi'n meddwl dwi wedi gwirioni a Sian efo ydy'r solar plexus. A mae hwnnw'n nghanol y droed, yn nghanol eich stumog chi'n fan hyn, a mae o'n dal gymaint o emosiwn a gymaint o negatifrwydd ar adegau, a mae'n fendigedig gallu rhyddhau i hwnnw. A gair Cymraeg, a dwi'n siŵr bod niferoedd yr chi'n wybod o, pwll y galon, sef pwll mawr yn calon ni'n yn stumog ni, yr ail ymenydd yr corff maen nhw'n siarad amdano fo rwan yn de. Wedyn, da ni wedi cael modd i fyw yn cael y geiriau yma. Ac da ni rwan yn ceisio lledaenu y gwybodaeth amdan y mapia, a da ni wedi syfrdannu fo'r gefnogaeth a pobl sydd wedi prynu, o'n cleiantiaid yn hunan, i adweithegwyr eraill, ac rhai yn siarad Saesneg a jyst eisiau cael rhywbeth Cymraeg yn ei stafelloedd. Da ni'n sgwennu erthigol i ninau papur Cymru Gogledd America i'r Bendolig amdano fo. A da ni hefyd yn dod i 6 mis o fod wedi lawnsio nhw mis nesaf, wedyn fydd rhaid ni roi mwy o wybodaeth allan adeg hynny. A da ni hefyd... Sori, hefyd mae'r mapau wedi ymddangos yn Eisteddfod yr Urdd, i Llanymddyfri, ac yn Gwyl Canol Dre yn Gaerfyrddin. So we've made it yna. Da ni lledanu'r neges i bawb. A dwi'n meddwl hefyd, be o'r pethau da ni'n eiddgar i wneud, ac eich bod yna rhywun yma heno efo rhyw gyswllt, ydy da ni'n ceisio darganfod os yna rhywun yn y wladfa, adweithegwyr Cymraeg yn y wladfa. So, oedd hyn i fyny ar wal yn fanna yn byddai. Felly, digon am hyn wan. Fel ddudodd Iwnis una mam adweitheg, y pam a phaham ni dwyf yn barod i egluro. Rwyf ond yn gofyn i chi ei drio. Felly rwan mae angen yr hylif dilona a'r tyweli. Iawn, Sian. Ie. Wyt ti eisiau mynd trwy'r diabetes y peth yn quick, neu? Ia, oce. Da ni'n mynd i ofyn i chi rwan fod yn gwneud a cario allan a adweitheg hunanofal ar y dwylo. A gawn ni a chi drwy chydig o rwtîn rwan, rhwng Sian a finna. Rhai o bethau fod yn wyliadwrus amdano fo, 3 peth yn benodol. Os da chi dan law feddyg ar y funud yn ymdrin â unrhyw beth efo'r galon sydd ddim wedi sefydlogi dan feddyginiaeth, yna jyst gwyliwch ni wneud hyn. Ja? Os oes gennych chi glefyd siwgr lle da chi'n gorfod i fonitro fo, gnewch yn siŵr bo chi ar ôl hyn, achos mae'n gallu dod o siwgr lawr a hefyd bo chi'n ymlacio gymaint. A dwi'n eisiau neb fynd i deimlo'n annifyr i gyd. Byddwch yn ofalus os ydych chi anaf i'ch dilo hefyd, ond chi awyr sydd i wthio a sydd mae pethau'n teimlo, chi sy'n gwybod sydd i fynd ar y dwylo. So rhywbeth arall Sian, feichiogrwydd. Os oes rhywun yn feichiog, mi nawn ni ddeud efo symudiadau ella chi beidio gwneud, ond mi gallwch chi wneud bob peth arall. Di hynna'n iawn, Sian? Ie, a dim ond o gwmpas yr ofri a'r uterus bys ni'n wneud efo'r beichiogrwydd. Felly, chi'n barod i dechrau, os ydych chi eisiau
cymryd unrhyw modrwyon neu oriawr i ffwrdd os ydych chi'n gallu, jyst achos awn nhw'n y crim a'r elig i drosto. Ac yr unig reswm ydych chi rili angen y tywel i stopio'r eli i fetha'ch dichcad neu'r soffa. So, rhowch y tywel ar eich pelin. A wedyn, chydig o eli, beth sydd gennau fan hyn. Lafant. Mae'n mynd i hoglio neis, yn dydw? Dim angen lot, dim ond ychydig bach sy'n angen. Ydy pawb efo ni? Pawb efo eli? Dwi efo'n anti-aging, anti-dark spots gen i fan mewn ar ôl troi hanner cant. So, ni jyst yn mynd i dechrau trwy tyluno chydig o'r dwylo. So, just dros y top fel hyn. Dros y bawd a'r bysedd. Yn gwneud siŵr bod o fewn yn dechrau. Dych chi yn gallu gwneud o heb yr eli, ond mae'r eli jyst yn helpu bawd y bysedd symud mwy esmwyth ar hyd y dwylo. A defnyddiwch y cyfle yma hefyd i ddechrau defnyddio'ch synhwyra, ynde Sian? O ran yr arogl, ydy o'n rhywbeth ymlaciol hyfryd, defnyddiwch rhywbeth sy'ch chi'n hoffi'n fawr, a dechreuwch slofi lawr. Iawn. Right. Wan, dyn ni'n mynd i mynd efo bob bys, a dyn ni jyst yn mynd i cylch troi nhw. So, troi, a dyn ni'r nesaf, jyst i rhyddhau nhw chydig, ymlacio nhw. Dim ond fel nedio, mae'n anodd. Pawb yn iawn, mor belled? Bydd o'n mynd yn mwy technegol mewn chydig. Ni jyst yn cynhesu, so jyst troi nhw. Allwch chi tynnu nhw ar y diwedd hefyd, ond ddim rhy galed. Right, ni'n mynd i wneud dwrn efo'r un llaw, a dyn ni'n mynd i gwthio'r dwrn i fewn i'r cledr, y pam, a dyn ni jyst yn mynd i gweithio fe lawr a rownd fel yna. Defnyddiwch y knuckles, gwasgwch fewn. Mae'n gallu fod yn teimlad reit neis. Ydych chi'n teimlo fo'n neis, neu ddim? Dwi'n teimlo fo, mae'n ymlaciol iawn, ynddi? Nawn ni'n neud rhywun peth yr ochr arall. So, dwrn fewn i'r cledr, gwthiwch fewn a symud o gwmpas. Reit, sy'n ni'n iawn. Ni'n mynd i ymlacio'r llengig wan. So, mae'r llengig y diaphragm yn bwysig iawn i helpu gyda'r anadlu ag i ymlacio. So, os ydych chi'n plygu'ch llaw ychydig, welwch chi'r llinell yma sy'n mynd ar hyd fan hyn. Hwn sy'n dynodi'r llengig. Handi iawn, mae gennau llinell yn mynd reit ar draws. Mae Anwen efo llinell dda hefyd. A yna ewch eich bawd a jyst gwthio ar ei hyd. So, nawn ni hyn tair gwaith un ochr. Chi'n gallu gweld yn iawn. Ochr arall. A wedyn, awn i'r ochr arall. So, plygwch, edrychwch ar o'r llinell. Hold on. Mae lle mae'n mynd yn... Oh gosh. Ie, na i wneud efo bys tro yma. So, allwch chi gweld. Heb ardd ar y gweithio i'r camera chi'n gweld, so. Alright. So, chi gyd i ymlacio wan. Ni'n mynd i wneud just ymlacio'r arddwn chydig. So, 2 dwrn rownd y ni, cwpl a chwythiau. Ffordd arall hefyd. A wedyn os dyn ni'n ymglymu'r dwylo, jyst nôl ymlaen. Cwpl a chwythiau. A wedyn mae hwn di un o'r pethau, hoff pethau fe, tapio. So os ydych chi jyst tapio'n ysgafn ar ben y llaw. A mae'n teimlad, wel dwi'n meddwl bod o'n hyfryd. Mae'n jyst fel deffro'r ffasiau, deffro'r nerfau, jyst deffro popeth. A hefyd ar y tu fewn hefyd, jyst tapio ar hyd y llaw. Dwi'n gwybod os ydych chi'n hoff, dwi'n hoff o iawn o hwn. Swn i allu tapio, cael ei angen mwy o tapio yn y bywyd yma. Ac hefyd ar y llaw arall hefyd. A wedyn, i gorffen yr cynhesu, dyn ni jyst yn mynd i gweithio'r meridian. So, ni jyst yn mynd i pincho fewn. Ni'n gweld? So, ar y gewyn a tu ôl, un pinch fanne, a wedyn pinch arall bob ochr. Iawn? A dyn ni'n mynd i wneud hynny ar bob bys. So, hold on, ar y gewyn,
A wedyn un bob ochr ar y gewyn, un bob ochr. Pawb yn iawn hynny? A wedyn, oh gosh, sut dwi'n cael hwn ar y gewyn, un bob ochr. Ti'n well am dangos na fi, dwi'n credu, Anwen. Ti'n well a dangos ar y sgrin. A wan, na i pasio chi draw i Anwen. Fawr i chi, Sian. Dwi'n gwybod. Dwi wedi mlacio gormod i gario ymlaen, dwi'n meddwl. Dwi eisiau chi ddechrau meddwl am eich dilo mewn rhyw ffordd gwahanol. Ych corff chi, da ni weithio dim eich dilo chi. Da ni yn gweithio'r dilo yn amlwg, a mi fydd o fydd i'ch dilo chi. Ond da ni eisiau dechrau meddwl am y darna da ni'n mynd i fod yn gweithio rwan, ac ymlacio a cynorthwyo hyn. Felly, da ni'n mynd i weithio rwan, man atgyrch yr ysgyfaint chi, a da chi'n meddwl pa mor fawr ydy'r man yma. A mae hwnnw ar y darn yma o'r cledr y llaw. Da ni'n mynd i fod yn cwmpasu'r galon yn fan hyn hefyd, mae'r galon fan hyn. Felly dwi'n mynd i ofyn i chi weithio fo yn braf, efo'ch bawd, neu'ch llaw, beth bynnag sy'n rwyddau chi. A troelli. A meddwl am eich anadlu. Os oes gynnoch chi broblemau resbradol, a meddyliwch am ryddhau hwnnw. Amal iawn i bobl ddechrau tagu wrth wneud hwn yn Gran Sian. Gweithio fewn. Ac y law arall. Gweithio mewn i'ch ysgyfaint ar eich dwylo. Pam ydych chi'n neud hyn, allwch chi gwthio'n galetach neu'n ysgafn, mae'n cael yr un effaith. Mae rhai pobl dyn nhw no pain, no gain, a mae'n lleill maen nhw jyst yn licio chydig, ond falle newch chi teimlo rhywbeth sydd, mae hwnna braidd yn tender neu'n sôr fanna, jyst gweithiwch ar y darn yna chydig hirach, achos hwnna be bysyn ni i Anwen yn gweithio ar wedyn. Ac fel da ni'n cofio beth y ffisegwyr, da ni'n yma i achosi poen, da chi'n yma i achosi poen i chi'ch hun, ond mae poen yn arwydd bod rhywbeth angen rhyddhau. Da ni rwan am weithio'r sinus, felly da ni am weithio'r pen, a da ni am weithio'r glust i lawr fan hyn, a da ni am weithio'r sinuses ar y bysydd. Felly da ni'n cychwyn o'r tu allan am i fewn, o'r glust am i fewn. Felly da ni am fynd lawr, ag lawr yr ochr. Rwan, os oes gynnoch chi broblemau sinuses, ella newch chi deimlo'r tyddodion bach mae Sian a fi'n deimlo yn ddyddiol. Sef, da chi'n teimlo fatha rhyw fyblo o dan eich bysydd. Weithio ddewch chi ar draws lefydd sydd yn boenus. Eto, gweithio i fewn, dim yn rhy galad, ond jyst gweithio i fewn i ryddhau. Wan, dwi'n mynd torri dim cyfrinachau, mae gennau gleiantiaid sy'n dod oherwydd sinuses. A mae yna un yn deud wrth iddi hi wneud yr hunanofal yma, ag dod i'n weld i, dydy hi wedi gorfod cael gwrthbiotig am 2 blynedd, a mae'n grediniol na hyn sy'n cadw hi yn iawn. Ti di rhewi, Sian? Mae pawb di rhewi efo fi. Ie. Angharad, ydy pawb di rhewi? Na, dim ond Sian sydd wedi rhewi ar yn fi. Mond Sian sydd di rhewi? Ie. Oce. Sian, wyt ti'n clywad ni? Falle fod o werth i fi adael a gael yn mynd o falle. Ti'n gallu gyrru ni? Os na sa'n derbyn neges dwad, Angharad? Mae'n dibynnu os falle mae'r wes i lawr o fe, falle ni chi'n derbyn. Ia, Neu drio gyrru neu. O, mae di. Oce. Neu aros i fi ddod nôl. Iawn, nawn ni ddisgwyl i Sian ddod yn ôl. Di pawb yn teimlo'n iawn? Sa ni wedi disgyn i gysgu eto dwch? Mae'n anodd gwybod pan mae rhywun yn ei sesiynau fel hyn chi. Os na diflasu pobl ydw i, a Sian, neu
wedi llwyr ymlacio ma pobl. Mae'n anodd gwybod weithiau pan da ni'n gweld gwynebau ar y sgrin. Awn ni mlaen tra bod ni'n disgwyl. Da ni am weithio yn clustia allanol a mewnol a'n llygyd rwan. Wedyn da ni am weithio y glust allanol rhwng y bysydd yn fan hyn. Felly defnyddiwch y law arall i wthio i mewn. Felly da ni am wthio i mewn. Yn meddwl am y clust os oes y broblem. Gwthio mewn. A'r glust mewnol yn fan hyn. Ac rwan gweithio y llygyd. Bydd ar y llaw dde, da ni'n gweithio ar ochr dde, ac ar yr ochr chwith, da ni'n gweithio ar chwith. Ar un peth ochr arall. Felly bod rhywun yn cael gormod o gwyr yn ei clustia, neu tinnitus neu rhywbeth felly, hwn yn gallu bod yn effeithiol iawn i chi. Mae Sian yn dod nôl mewn wan. Gwych. Dyma Amelia di Sian ddod yn ôl i mewn. Ydw trafferth angharad? Dwi'n ôl. Hei, wyt ti'n ôl? Dwi'n ôl. Helo. Haia, dwi'n mynd dy weld ti ar yn sgrin, sti. Ti'n ei fach i mi ffindio chdi. Dwi'n trio edrych amdani wedi ar y... Os y gymaint o bobl ma, dwch. Na ni, dwi'n gweld chdi'n dy holl o gomiant, Sian. Wel, da ni'n nocio fi allan, mi credu, o'n i di ymlacio gormod. Dyna be oedd ti'n meddwl, cyfrifiadur dim locio gormod hefyd. Ie, dwi ar yr iPad lan, so sorry, dir. Wyt ti'n iawn? Ti'n oce? Nes i just mynd ymlaen i wneud y clipiau llygyd. Da ni am wneud y system dreulio rwan. Ia, a da ni'n cael lot o drafferthion efo system dreulio, bod o'n rhywbeth cynhenid, bod o'n rhywbeth sydd gynno ni fel rhyw goletis neu rhyw grons neu rhywbeth felly. Ond hefyd, wrth gwrs, wrth i ni hyniddio hefyd, efallai bod symudedd yn lleihau, a tydan ni ddim yn gallu mynd mor reolau cocodymols, haearn, tabledi, bod peth yn cael effaith diet, ac dim yn cael digon o ddŵr ac yn y blaen. Felly mae hwn yn hynod o effeithiol ac yn un gwych i wneud. Felly, da ni'n mynd i weithio darn gwylod rwan, o blaw. Da ni'n mynd i fod yn meddwl amdan y colyddyn mawr a'r colyddyn bach. Ac dwi eisiau chi gychwyn ar y law dde tro yma, achos mae'r colyddyn mawr yn mynd o'r dde i fyny ar draws ac i lawr ac allan. Felly, da ni eisiau help yr hediad yna fel petai. Felly, efo dwrn os fedrwch chi, dwi eisiau chi gylchu i gyfeiriad y cloc a'r wilod y llaw. Yn meddwl am ymlacio a'ch stumog eich colyddyn mawr a bach, yr holl system dreulio, o'n i'n cynorthwyo hwnnw. A wedyn yr un peth ar y law chwith, efo dwrn o'r law dde. Ac wrth wneud hyn, meddyliwch am eich stumog ar ardal yma, ac ymlacio os fedrwch chi. Achos da ni yn dueddol o ddal tyndra yn enwedig merchaid. Mae yna lot o codd yn y celloedd boed o ar ôl genedigaeth yn y blaen neu llawdriniaethau. Felly, ceisiwch ymlacio wrth wneud hwn. Iawn, hyfryd. Da ni am mynd ymlaen nesaf rwan i'r chwarena adrenals, yr hen adrenal glands na. Da ni'n gwybod amdanyn nhw, maen nhw'n byw ar ben yr arena ni. Ac wrth gwrs, mae'r adrenalin da yn beth gret, yn dydi? Gael fi a Sian drwy heno, a mi eithon nôl lawr yn eitha sydyn ac yflym.
ond hen adrenalin drwg na, yr peth sydd yn aros yn gyson mewn gorbryder a poeni mewn sefyllfaoedd, lle da ni wedi bod mewn sefyllfaoedd reit ddirdynol yn y blynyddoedd dwytha yma efo'r hen Covid ac yn y blaen. Felly, bywyd yn dod a'i fwrn, ac da ni angen tawelu, achos os ydy'r adrenalin a'n rhy uchel trwy'r amser, mi fydd yn ymwnedd ni'n isel a mi fyddwn ni'n sal. Felly dwi eisiau chi weithio fewn i hein. Mae hwn yn fan ffantastig i weithio ar y dwylo. Mwyn ymlacio. Meddwl, os da chi'n cario allan meddwl garwch, os da chi, bobl sy'n neud ioga neu unrhyw fath beth felly, defnyddiwch y technegau meddyliol yna i ddod o hwn i lawr. Felly da ni'n gweithio nhw yn fan hyn. Rwan, mae hwn yn gallu bod yn boenus ar y llaw. Mae rhai pobl yn deud fod yn teimlo bod y clais. Mae hynny'n mynd i fod yn dynodi bod angen i gweithio fo mwyn slofi fo lawr. Gweithiwch i fewn i fan hyn. Mor ddifn na ydych chi isio, mor ysgafn na ydych chi isio. Yn delweddu'n feddyliol yn meddwl am slofi i lawr. A dwi eisiau chi wneud yr ochr arall unwaith yn rhagor. Ti'n iawn, Sian? Dwi'n ôl. Cael trafferth yna heno yma? Wel, siwr o fod bod y bechgyn gyd i logio ymlaen ar yr iPhones neu rhywbeth ydy'n ochr fi allan. Mae'n siŵr beth sy'n digwydd. Da ni ar yr hen adrinal glan, Sian, eisiau bod chdi angen nhw? Ydw. Calm me down. Yn hyfryd. Mae'n weithio ar asgwrn cefn. Mae'r asgwrn cefn yn, wel, pan dwi'n di ysgolion, dwi'n disgrifio fe fel y traffordd hanfodol yn y corff. Heb hwn yn gweithio'n iawn, mae pethau eraill yn mynd o'i le. Ac wrth i ni weithio fel adweithegwyr, mae'r bob un vertebre yn y cefn yn cyd-fynd efo system yn y corff, felly fedrwn ni weithio, Sian a fi weithio pethau allan. Ond yn y rhanfod yma heno yma, da ni jyst yn mynd i ymlacio'r hen asgwrn cefn. Da ni'n mynd i gychwyn o fama, pen yr asgwrn cefn yn y cervical spine, yr asgwrn cefn crefigol fama. Holl o'r awr y thorasig, reit i lawr i'r gwylodion i'n cwmffo ni yn fan hyn. Da chi unau mynd i ddefnyddio 2 fus neu migwr, mae ddyn ni chi. Ond da ni'n mynd i ddechrau droelli i lawr. Newch chi deimlo'r asgwrn yn mynd lawr. Holl ffordd i fan hyn. Mae hwnna'n boenus i mi, achos mae gennau boen gwylod cefn os yma, achos dwi wedi cario beth gwirion o drwm diwrnod o'r blaen. Dwi'n gweithio fewn i hwnna i ryddhau o, a dwi'n teimlo fo'n yng nghefn, credwch neu beidio. Mwyaf da ni'n ymarfer, mwyaf neith y meddwl a'r corff ddod i wybod bod y cyffyrddiad yma i helpu'r mana yn y corff. Neu bod chi'n defnyddio'ch migwrn ac yn gweithio rownd yr asgwrn i ymlacio. A'r un peth ar yr ochr arall. Troelli lawr yr asgwrn o'r ffordd i'r gwylod. Defnyddio migwrn os ydych chi isio. Weithio i fewn iddo fo'n braf. Ani, drosodd i chdi, Sian. Mae'n gobeithio, byddai'n aros ymlaen digon hir i fynd o trwy diwedd o. Reit, yr ardal nesaf yn mynd i gweithio ydy'r ysgwyddau. Pawb, mae'r rhan fwyaf o bobl efo tensiwn neu rhyw fath o poen yn yr ysgwyddau. So ardal yr ysgwydd ydy'r ardal yma. Ac eto, ni jyst mynd i fynd ar baw di cylchdroi o gwmpas. O gosh, allai teimlo crisialau. A'r rhaid i barod. Fyny a rownd. Lawr fanna mae poen ar i fi, a o fanna. So, fyny chi pa mor galed chi pwyso. O, mae fi wedi dechrau clicio fanna fyd.
Byddwn eitha pobl newydd fori, bawb. Byddwn ni yn. A unwaith chi'n neud yr un ochr, ych chi'n hapus bod chi wedi gweithio nhw, a chi'n mynd i'r ochr arall a gwneud yr un peth. Hefyd eich chi iwsio'r knuckle fan yna a fewn chi gweithio fel yna. Jane, dwi angen dod i gweld Ruth fi'n credu eto. So y ysgwyddau fyddwn ni fel arfer yn treulio dipyn amser ar ysgwyddau, achos yn naturiol, mae ysgwyddau pawb efo pwysau'r pen a'r penglog. A wedyn fel menywod, mae gen i'r handbag efo bopeth ynddo fo'n cario. Nhw'n un iau efo'r plant, fes ni'n cario plentyn yn un ochr, handbag ochr arall, yr ysgwyddau sy'n cael y pwysau i gyd. Ac os ydych chi fel fi yma'n glawio, ydych chi'n mynd nôl ymlaen i'r bwt efo'r bagiau siopa, ydych chi'n trio cario nhw gyd i fewn yr un pryd, jyst i safio siwrne. A wedyn yr ysgwyddau sydd wedyn yn cymryd y straen i gyd. Ni'n mynd i gweithio ar y system lymphatig gwan. So ar cefn eich dwylo, chi'n gweld nhw'n glir fan hyn, chi'n gweld yr esgyn yma fan hyn. Dyn ni jyst yn mynd i cymryd y bysedd a gwthio i lawr yn y gap rhwng yr esgyn. Allwn ni mynd y ddau ffordd a jyst gwthio lawr. A mae hwnna'n gweithio ar system lymphatig. Hynod o effeithiol pan mae yna chwydd yn y corff, ond dydy Sian, y system lymphatic top o fama, o dan y cyseiliau ag y gwylod hefyd yn y groen yn yna, yn wych. A hefyd, os ydych chi wedi cael anwed neu rhywbeth mae'n bwysig gweithio ar system lymphatig i cael gwared o unrhyw folion o'r anwed ag ati. Y nesaf, ydych chi ddim i wneud os ydych chi'n disgwyl neu feichiog, ond dyn ni'n mynd i gweithio'r ofri a'r groth. So, os ewch chi a'ch, ffordd gorau i ddangos Anwen, eich bawd a bus, a os newch chi teimlo ti fan hyn, mae'n fel pant bach ar bob ochr yn does. Chi'n chi teimlo hwnna? Fel, ie, a jyst gwasgu fewn, 1, 2, 3. A wedyn nawn ni'r un peth ochr arall. 1, 2, 3. A dibynnu lle ydych chi ar yr cylchred mislif. Mae'r hyn, pan chi'n neud hyn, mae'n gallu fod yn boenus, yn sensitif, a tender, a amseroedd eraill. Yna ddim byd yn digwydd. Alright. Y nesaf, nawn ni'n neud y pwll y galon ar solar plexus. So, dyma sydd fyswn ni fel arfer yn dechrau cloi'r triniaeth. So, os ydych chi'n cwpanu'ch llaw fel yna, chi'n gweld yr ardal yma fan hyn. Os rhowch chi'ch bawd i fewn, mae jyst yn eistedd yn esmwyth mewn fel pant bach. Chi'n teimlo fo? A dyn gys i angen, jyst dal hwnna chi cylchdroi os ydych chi eisiau, neu jyst dal arno fo ag anadlu'n ddwfn. So, anadlu. Hwn dwi angen ar ôl y technical hitches. Ag eto. Dylech chi, wel, chi'n wedi ymlac yn barod yn... A nawn ni'r un peth ochr arall, a tra chi'n neud o'r ochr arall, neu gliro. Os oes rwy'n yn teimlo gorbryder, anxiety, mae hwn yn rhywbeth handi allwch chi wneud. So allwch chi ffindio pwll y galon ar y llaw. Obviously, peidiwch mynd fel yna, ond dwi'n dal dwylo fi fel hyn. Sy'n neb yn gwybod bod fi'n neud o. Allwch chi anadlu yn dwfn 4-5 gwaith, a wneud yn helpu ymlacio chi. A gobeithio ddech chi'n teimlo yn well. So, y pwll y galon yna a anadlu fewn. Mae hwn yn un gwych, os da chi'n cyrraedd lawr stryd a rhyw bryder yn dod dros da chi, neu 3 o'r gloch bore pan mae nos yn hir a phell o awr, mae hwn yn wych. Da ni'n galw fo yr botwm cysgu'n tu ni. Ni'n galw fo botwm hapus yn tu ni. Botwm hapus gen ti chdi? Botwm hapus, ie. A fel y plant, cyn yn mynd i gwely neu rhywbeth, os maen nhw, ti'n fod chydig yn ddim eisiau cysgu, dwi'n dal dwylo nhw a gwasgu fewn y maen nhw'n anadlu.
Ac mae'n cael effaith, maen nhw fel arfer cysgu drwy'r nos wedyn. Yndi. A beth sy'n hyfryd acw, dwi'n siŵr yn peth yn sy'n chdi, ydy mae'r genod yn ymwybodol o faint maen nhw wedi bod wrthi'n ysgol trwy dydd. O, mae o'n brifo heno heto, sydd yn gret bod nhw'n gallu pigo i fyny ar y lefela bach yna ni cyrff. A wedyn, i gorffen, nawn ni just roi'r 2 llaw at ei gilydd. Ac fel bod ni'n deud gweddi, really, ond weithiau chi teimlo'r gres o pwll y galon ar y 2 llaw. Teimlo chydig o gres yn eich dwylo erbyn wan? Mae jyst yn teimlad neis. A fel efo plentyn hefyd, ni'n galw hwn yn hand sandwich. So ti'n rhoi llaw plentyn mewn, ti'n dal bob ochr, a maen nhw jyst fel, o, mae hwnna'n lyflu, mami. So, a hwnna, a na gyd, really, sy'n gen i de. Ond, Dwi'n meddwl bod o'n bwys... Go on, sorry. Gen i neu 2 self hynna'n help i wneud, ond dydy di beth eisiau gyntaf. Ni, da ni'n mynd i ddeud oedd, os da chi'n cofio rhai o'r pethau yma, diolchwch i chi'ch hun am roed amser i chi'ch hun. Da ni yna i bawb arall yn dydan, a dwi'n meddwl bod o'n eitha delweddol gry wrth wneud hyn lle, bod chi'n diolch i chi'ch hun am roed yr amser allan i chi'ch hun. Ie, so chydig o hynna'n help. Oes yna rwy'n yma sy'n cael lot o ugian y hiccups? Hwn di party trick fe, right? So, os ydych chi'n ffindio'r llengig, a chi'n mynd, a ydych chi'n gweithio ar hyd fan hyn, off chi, ar hyd hwn, a jyst gweithio arno fo, gwasgu fewn a gynadlu eto. Cyn chi sylweddoli, fydd yr ugian y hiccups wedi mynd. Ddim angen yfed glasied o ddŵr, penny weired, na ddim byd fanna. Ddim angen neb i dychryn chi. Chi jyst angen wneud hyn ac ymlacio. A fi allan, a mae rhai ffrindiau fi'n cael ugian, a fi fel, gam i ddangos chi tric. A maen nhw fel, waw! So na party trick fi. Anwen, y ti'n deud am yr sinuses, os mae rwy'n efo problemau sinus, especially amser clefyd y gwair, fath yna peth, neu ar ôl anwed, gweithwch y bysau, jyst fyny a lawr y bysau, ynde. A mae hwnna'n gallu helpu clirio eich trwy'n ar sinuses. Dwi'n meddwl yn bendant hefyd efo'r chwymedd, cofiwch hwn. Ac hefyd, os ydych chi yn mynd yr rhy gyson, mi fedrwch chi drio dod ar balans i fewn wrth dawelu yr system drilio. A mae hwn yn gallu fod yn rili effeithiol. Felly, gwneud siŵr dos na ddim toilet yn rhy bell os ydych chi'n neud o. Os chi'n neud o'r am amser ag y galed, mae angen mynd wedyn. A na ni, dwi'n credu'n de, Anwen. Dwi'n credu, ffeithio chi'n mwynhau. Eto dwi eisiau ategu, a dwi'n deud bod tro dwi'n cael gwahoddiad â chdi'tha i siarad fo Merched y Wawr, mae'n fraint, mae'n anhyder cael gwneud, ac yn enwedig ar fforwm cenedlaethol fel hyn. Diolch o waelod calon am y cyfle i allu lledaenu gwybodaeth am y therapi mae'r ddwy na ni yn meddwl sydd yn wych. Diolch o galon. Wel, diolch i chi'ch dwy ynde, am roi eich amser prysur fel hyn i ni heno. Biti am yr hyn broblemau technegol, neu mi ddeithon ni drwyddyn nhw'n dod, mae pawb wedi... Lwcus oedd Anwen yn helpu, neu fysa chi wedi bod ar ben eich hunan? Wel, oedden ni yn meddwl bod yr mwytho yma wedi ymlacio di gymryd nes bod ti'n mynd i gysgu yde. A na, diolch yn fawr iawn i chi. O'n i'm oes gan rhywun, mae'n bleser. Dwi'n falch iawn bod y gymaint wedi troi mewn ata ni heno. Mae'n neges gen Jane Davies a'r ferchog. Diolch yn fawr, Sian ac Anwen. Ond cyn i neb ddiflannu, os gen rhywun gwestiwn yn rhywle? Jane Hughes hefyd yn deud diolch yn fawr iawn am noson llawn gwybodaeth ag ymlacio. Wedi mwynhau'n fawr. A Delyth Davies yn deud diolch yn fawr i'r ddwy ohonoch. Hyfryd. Oes gan rhywun Gaynor, pan mae rhywun ar dannedd tost. Sech nes i ddim gweld dannedd yn digwydd bod ar y map hwnna, ni'n meddwl, mae rhaid bod rhywbeth ar gael i dannedd. Dyna ni, cwestiwn. Wel, dwi ar y funud efo problem o naint, a dwi'n mynd i gael amser i fynd i weld y deintydd. Wedyn, dwi'n gweithio, mi nes i'n gynharach pnawn ma oedd yn blynus gynnau, gweithio i fewn fan hyn. Ac mi fedra i leddfu poen daint yn eitha sydyn i mi fy hun.
Tra'n bod hi'n arbad marian i fi fy hyn hefyd. Tegwen. Wel, dylech chi wedi gweld golwg y deintydd pan oedd yn gofyn o rhaid fi cael dant allan yn gofyn, sut ydych chi wedi bod yn rheoli'r poen? A dylech chi, fi gwasgu hwn ar fy roed. Yn edrych yn syn arna. Wedyn, mae'n dibynnol o pa ochr mae'r boen gynnoch chi. Wedyn, mi fedrwch chi fod yn eitha penodol. Felly mae gennau boen yn y top yn fama, felly dwi'n gweithio y darn yna ar y llaw sy'n cyd-fynd. A reit aml, fydd o'n teimlo'n chydig yn sensitif am e? Bydd. Os mae'n teimlo'n sensitif, jyst aroswch arno fo, gweithio chydig yn hynach. Cariwch ymlaen. Ond peidiwch â gwneud i hyn gymryd lle mynd i weld eich deintydd, de. Mae rhaid i ni ddeud hynny, does, Sian? A peidiwch tynnu danedd i chi dan allan chwaith. O na. Os di'ch danedd chi'n troi'n ddyb. Peidiwch â gysylltu nôl efo ni gyno. Mae'n ei neges gan Sian Howley. Mae di mynd. Ym hardal i chi'ch dwi'n gweithio, Sian yn gofyn, Lic sei wybod yn pa ardal o Gymru chi'ch dwi'n gweithio, di colli'r cychwyn cyntaf. Reit. Ie, wela i o. Ie, pa ardaloedd oeddech chi'n gweithio yn nhw? Dyna be mae Sian Howley yn gofyn. Wel, dwi fan hyn yn gweithio o'r ffarm, a mae gennau stafell triniaeth, a wedyn dwi'n mynd gennau cwplach o cleinteaid lle dwi'n mynd i tŷ nhw. Ond mae bobl yn dod o milltiroedd weithiau. Mae gennau un fam sy'n dod o Llanfer y Miach, di weld fi. Rhai o Abereiron. Mae rhai bobl, maen nhw eisiau dod achos bod ni'n siarad Cymraeg, ond maen nhw'n teimlo mwy cyfforddus. Mae lleill maen nhw wedi clywed trwy bobl eraill amdano ni. A mae'n syni fi weithiau, pan bych chi'n dod mor bell i weld fi amdano? Ond dylwn ni fo'n falch fi. A dwi ti, Sian, yn ffarmers yn wyt ti, yn gyfyrddus, achos ti'n dweud Llanbed neu'r Gymsant, na fel wyt ti'n dod. Ie, so Llandyfri, rhwng Llandyfri a Llanbed, a Llandeilo. Mae'n siŵr mae'n mynd ar y safle we a bethau felly mae'r rhan fwyaf o bobl, ie? Ie. Ac Anwen, wyt ti'n Gaernarfon dweud? Ie, dwi fydd yn Gaernarfon. Nes i sefydlu yn wreiddiol yr stryd y Plas, yn y bwrlwm anhygol yr stryd o siopa annibynnol yn fanno. Ond erbyn hyn, dwi wedi ymgartrefu y busnes yn yr hen barcud yn Gaernarfon, yr hen stiwdio deledu. A'r rheswm ydy hynny, mae o'n ganolfan ddringo eitha enwog. Ond mae yna therapyddion eraill yma, wedyn da ni'n gweithio ac yn cydweithio yma. Dwi hefyd yn cario allan ymweliadau cartra, ac yn ogystal â hynny gweithio mewn ysgolion a gweithlefoedd ac yn y blaen. Felly ardal ehangach Gwynedd ydw i. Mae amryw yn diolch am noson ardderchog, effeithiol, noson arbennig, mae Hazel Thomas yn dweud.Gai ofyn cwestiwn? Siwr iawn, pwy sydd yn siarad? Mae'r eraill yn siarad. Na ni. Tro cyntaf erioed, dwi'n dioddau o sciatica. A fydde'r y bawd yn helpu yma? Mae sciatica yn gallu cael ei dargedu'n eitha rhwydd ag effeithiol drwy adweitheg. Ond wrth gwrs hefyd mae gennych chi wedyn y broblemau sy'n cyd-fynd efo sciatic berig yn does, os oes gennych chi boen yn rhywle arall o'i herwydd o neu o lle mae tarddiad hwnna wedi dod. Sian, ti'n cytuno na fan hyn ydw i'n neud y sciatic? Ie. A mi newch chi deimlo, pwy nath ofyn y cwestiwn, mae'r erydd, ia? Mae'r erydd, mi newch chi eich teimlo fatha crisiala yn symud yna. Pa ochr mae'r boen weitha? De, ta chwith? Dwi'n gofyn yn bersonol i chi wan? Dde. Na bo. Gweithiwch eich llaw dde rwan ta, a wedyn cymharwch eich llaw chwith wrth weithio honno. Peidiwch â bod ofyn chydig bach o boen, ond fel da ni wedi dweud, peidiwch â brifo'ch hun. Da ni yna i symud y boen o'na. Ac wrth gwrs, os da chi rioed i gwneud hyn ar eich dwylo neu o blaen, neu wedi gael oed i wneud ar eich traed, mae hwn yn mynd i fod yn gyfathrebu newydd i'ch corff a'ch meddwl chi. Felly ar y funud, eich efo'r rhaid eich o dwi'n mond yn twtsiad yn nilo achos mae'r ddwy yma di ddeitha fi wneud. Ond mwyaf newchio, mi wneith y corff ddechrau dallt mae y man
sydd yn cyferbynnu yn y corff sy'n cael ei weithio, mae nid y llaw fel petai. Rosemary Williams, eisiau gofyn cwestiwn? Ie, rwy'n cael penne tost ofnadw, os na rywle ar y dwylo, byddai'n gallu helpu. Ardodd y bawd, ynddo? Y bawd. Ie, so fyswn ni'n gweithio fyny'r bawd, i lawr y bawd, just o gwmpas y bawd. A dych chi, os bysych chi'n dod am adweithio, bysych ni'n cwestiynu chi mwy. Cos mae poen y pen yn gallu bod oherwydd tensiwn, oherwydd pryder, mae'n gallu bod hormonau. So mae'n gymaint o rhesymau pam mae person yn gallu cael poen yn pen. Ond yn sicr, os ydych chi'n gweithio'ch bawd, y darn sy'n ar y top fan hyn, holl ffordd fyny, ag ochr yma, ond y ddwy bawd hefyd, y ddau ochr y pen. Os mae rhywun, chi'n gwybod, dwi wedi gweithio ar rhywun oedd efo migraine tra ni'n neud y triniaeth, ag o'n i'n meddwl, dwi'n siŵr bod fi eisiau gwneud hyn, oedd ie, gnafo, wnaeth cymryd meddwl fi otho, ac beth oedd hi teimlo'r migraine yn symud tra ni'n neud y triniaeth. O'n i just fel, waw, really? Ar ôl nifer o triniaethau, oedd i ddim yn cael y pen y tost eto wedyn. Ond ie, gweithwch y bodau fan hyn. Ond mae dibynnu hefyd beth yw'r rheswm am y pen y tost, ynddo? Yndi. Ydy, mae hynny mor bwysig, dydy, ac hefyd, weithiau mae rhaid i ni sylweddoli fod y pen, fod y clir pen falle bach waith cyn gwella. Bod yn dod â'r tensiwn i'r ymwybyddiaeth i uwcholeuo fel petai. Wedyn, mae'n rhyddhau, mae'n fath o mynd at therapy a dywch, sef beth yn ôl at y ffisio yna, mae hwnna'n brifo. Ond wrth gwrs y cymhala, fel peth yn rhyddhau ydi o. Sric bach arall i chi hefyd yn dar, ladies, ydy hyn. Os ydych chi'n gweithio'r pen, ydych chi'n gweithio fewn i fan'na. Os di hwnna'n cymryd chydig bach o amser i ddod yn ôl i fyny, ia? Mae'n gallu bod yn arwydd bod chi wedi blino. Ia? Wel, yn peth o'r croen wrth i ni fynd yn hyn, mae'n cymryd amser i fynd yn ôl i lawr yn dydyn wrth i ni insio. Felly, wrth i ni wthio'r ben y bawd, a mae o'n gwneud hoel, hir yma'n cymryd i ddod yn ôl. Felly cymerwch hwnna fel rhywbeth i roi arwydd i chi eich hun slofi lawr. A rhaid amser i chi eich hunan. Mae fi yn dal y pant yna fo. Bydwch y poeni gynnor a fi'n hefyd. O'n i'n mynd i ofyn y bersonol, oedd gennau gryf cymalau yn y bysedd, wel ac yn yngarddyfnau ac yn bob man. A wedyn doeddwn i ddim yn siŵr wrth wneud yr ymarferion yma ydych chi'n dangos i ni. Os o'n i'n pwyso ar y lympiau yma a'r pethau yma, ydych chi'n sôn am deimlo grisialau bethau felly. Wel, jyst lympiau o'n i'n gallu deimlo, ydy hynny'n... Ydy o'n mynd i weithio rhy fath i mi, dyna beth dwi'n drio ofyn. Be ydych chi'n mynd i fod wedi wneud, Gynnar, ydy, ydych chi wedi cynhyddu llif y gwaed yn y dwylo yndo, i'r cyhyra, i'r cymala. Wrth wneud hyn heno, dych fel, ia? Ia, chos da ni'n gweld y dwylo fel y corff yn dydan. A gweithiau, fi fedrwn ni oeith i nebu wrth drio dehongli poena, cos weithiau poen llaw sydd gynno ni, neu poen troed, yn hytrach na'r pen neu'r beth bynnag arall. Ond efo cymala, mae'r rhaid bod yn ofalus wrth wneud rhag ofni chi frifo'ch hun, achos bod o'n boenus ar y degau. Ond da chi'n mynd i fod wedi gwneud rhywbeth positif ag wel, oedden ni'n gwneud y lymff, mae'r lymff yn mynd i helpu efo dod ar chwydd i lawr ac yn y blaen ac yn y blaen. Ond eich bod chi yn teimlo beth o wahanol i rywun sy'n heb, da, dwi'n gwybod beth ti fel Sian. Ie, o fel yn ei dweud gen, does dim rhaid i chi gwthio'n galed i cael yr un un effeithiau. So, mae, chi'n gwybod, weithiau fod mor ysgafn a plien, jyst mor effeithiol a gwasgu fewn. Ond fi'n gwybod fel rhai adweithegwyr, chi'n ffeindio crisialau, chi'n fel, rhywbeth gweithio ar. Ond weithiau, does na ddim, ond mae'r person dyn ni ddim yn ffindio. Falle di rhai mwyaf sy'n dweud, oh gosh, dwi'n teimlo ffantastig, neu dwi'n rili teimlo bod chi wedi gwneud rhywbeth. So, ie, chi'n angen teimlo be bynnag chi wedi gwneud, mae wedi cael effaith dda arnoch chi heno. A fe chi cysgu gobeithio'n dda iawn. Gobeithio. Dwi'n cael problem fawr i gysgu.
just gafel mewn pethau. Pan ydych chi sôn am wneud dwrn, wel, dwi'n gallu wneud dwrn a bethau, dych chi'n Ie. Gen rhywun arall gwestiwn yn rhywle? Dwi'n gweld pawb rwan, i fynd ar y... Wel, dwi'n ffodus iawn, dwi'n byw efo be Jane sy'n yma. O ie, wel ei wan, Jane. Ie, dwi'n ffodus iawn, dwi ddim yn byw yn bell iawn wrtho Sian. Ac rwy'n mynd at Sian, ac mae rhaid fi weid, ni'n siarad ar y dechrau, dwi'n Sian, a wedyn ni'n symwdd reit. Mae Jane yn dawel. Fi tawelwch. A dda wedi ymlacio'n llwyr. Ych chi'n cysgu? Dim cweit, nagw, na, dim cweit. Ddim bell bant ydw i Sian, dwi ddim bell bant. Ydych chi'n ymlacio'n llwyr? Ond dwi yn ymlacio'n llwyr, ydw. Ac wedyn ni, mae'n rhyfedd, mae'n rhoi rhyw deimlad, mae rhyw deimlad yn mynd trwy'ch corff chi sy'n, mae'n anodd egluro mewn ffordd, ond mae'n rhyw deimlad neis iawn. Mae'n anodd egluro. Mae'n ddifyr i chi ddeud hynna, Jen. Mae pobl yn deud, mae'n brwg i mi, mae'n ddifyr clywed chi'n deud hynna, Jen, oherwydd mae pobl yn deud yn dydyn yn aml, Sian, bod ti'n meddwl egni'n symud, lot o bobl yn mynd i deimlo'n oer, rhai pobl yn mynd i rywle myfyrdod neu cwsg a chwrnu, a rhai pobl yn dweud, a rhaid y lawr ym mhen i, naddo, ar dy draed ti o'n i. A mae rhain aros yn effrodd drwyddo fo ac yn hoffi deud be maen nhw'n deimlo. A mae lot o bobl yn dweud, wyt ti ar yn hefn i rwan yn dweud, wyt ti ar yn ysgwydd i rwan, a maen nhw'n deimlo fo mor fanwl a hynny. Rhai, mae yna lot fawr o bydd rhai tensiynau emosiynol. Trauma, da ni'n gallu cael at bethau yn ddifn. O'n i'n siarad efo therapydd siarad wrth o blaen, ac oedd hi'n deud, mae'n swnio fatha bod chi fel adweithegwyr yn gallu cael at wraidd y broblem yn gynt na ella siarad weithiau. Chos be ddigwyddodd wrth i ni wneud y driniaeth ydy wneud eich corff chi dderbyn be mae'r corff angen i dderbyn ar y pryd. Felly os ydy yna'n emosiynol, gorfforol, mi wneud y corff wneud y gwaith wedyn. A mae fatha rile, felly da ni'n gorffan, da chi'n gadael, a mae'ch corff yn prosesu wedyn am gyfnod. Dwi'n gwybod os da chi'n cael hynna, Jen, ond mae rhai pobl yn cael am ryw ddiwrnod, 24 awr, 48 awr, lle maen nhw'n teimlo, chydig ar ymwydog, weithiau, neu teimlo'r emosiwn yr ryddhau, neu teimlo cwsg gwell am ddyddi allu. Tua sawl sesiwn, chymod, ydy o'n dibynnu ar gyflwr rwy'n neu sawl sesiwn fysa rwy'n angen tasen nhw'n dod at un o'n chi'ch dwy efo problem? Anodd deud, ydy Anwen, ni'n anodd chi dod a trio fo am 4 i 5 neu 6, ond mae'n dibynnu'n hollol arnych chi. A hefyd, mae rhai bobl yn dod unwaith neu ddwywaith, a falle pen tost neu ysgwydd wedyn, a maen nhw'n teimlo well a na ni'n gweld nhw eto am misoedd. Mae rhai wedyn, maen nhw'n dod yn misol neu mwy aml, achos maen nhw'n gweld bod o gyda un ddynes cafodd ei damwain car ofnadwy wyt 12 mlynedd yn ôl, a mae'n dweud yr unig ffordd sy'n cadw hi fynd ydy yr adweitheg, cos problemau symud, really, ydy mobility issues. So mae hi'n dod bob ddefnos 2 wythnos wedyn, so ti'n dod i nabod rhai yn eitha agos achos maen nhw yn siarad hefyd yn yr ystafell triniaeth ag ati. Ond personol dwi'n credu mae yna lefel egniol iddo fo hefyd. A felly fi Jane allu dweud, teimlo fel tinglan yn mynd fyny a ryw, fel shots o static, ti'n fod, bron. Ac fel arfer, fyswn ni ddim yn cymryd 4 i 6 wythnos i'ch corff dod i arfer ar triniaeth o dyd Anwen, ac i'ch chi dechrau teimlo'r egni ag y sensations ma'n dweud, mae rhaid nhw reit od weithio yn nhw Jane, a chi fel, mae'n neis, ond dwi'n siŵr beth ydi o'n. A mae'n anodd i ni egluro hefyd, ond a mynd i fyny ar y person hefyd, mae gennau 2 fab o ferch, a mae'r mab hynna, mae'n just fel wneud y triniaeth, a that's about it. A wedyn mae'r un canol rhain, ac fel, mae hwnna'n neis, wneud hwnna eto, mami. Be di hwnna, mami, neu hwnna eto. So, mae nhw gwahanol personoliaeth, a mae nhw'n teimlo gwahanol, o cael gwahanol pethau allan honno fel. So, ie, be ti'n meddwl, Anwen?
Ia, mae Cymdeithas yr Adweithegwyr yn deitha ni fod rhaid ni weld person unwaith bob wythnos am 6 wythnos a wedyn lleihau o mwyn iddo cael effeithiolrwydd gorau bosib. Ond dwi'n eitha cytuno fyna, Sian, dwi'n meddwl sut wyt ti'n teimlo. Dwi'n yn gweld bod angen hynny fan niferoedd. Mae efo rhai sefyllfaoedd. Os ydym ni yn helpu merchaid drwy ffrwythlondeb, mae rhaid i ni gael nhw drwy gylch cyfa. Wedyn mae rhai pobl yn dod at yn rhws i di edrych ar y wefan ni a mynd, reit, dwi eisiau gweld chi bob wsos am 6 wsos. Mod i ddim yn deud hynna ar y wefan, ond wedi bod ar wefan Cymdeithas yr Adweithegwyr dwi efo. Ond eto na gyd yn ddibynnol yn dydi, ar yr unigolyn, ac hefyd mae'n dod fewn lawr i arian hefyd yn dydi, achos da ni'n codi ar wneud hyn yn dydyn. Ond mwyaf mae rhywun yn gael o, y gorau ydi o. Felly, os di rhywun yn dweud, wel, fwy am bob mis, a dyna sgynna i niferoedd o bobl yn dod bob mis ers blynyddoedd, a maen nhw'n dweud bod o fatha emoti bach, ac bod nhw yn edrach dan y bonat bob rhyw fus, ac yn sylweddoli, o'n i'n meddwl bod wedi gweithio'n galad, achos na i roed gwaith cartref bobl weithiau, dwi'n meddwl sy'n Sian, ond na i roed gwaith cartref bobl wneud, dwi eisiau chi feddwl am hyn, dwi eisiau chi edrych ar yr ymlacio, dwi eisiau chi wneud hyn ar eich dwylo, dwi eisiau chi ddod yn ôl a dweud sut ydych chi. A mae pobl yn meddwl bod nhw wedi ymlacio, ond mae'r traed yn deud y wahanol. Ydy'r traed byth yn deud clwydda fel ddudodd i Iwnus Unam, ynde. Mi ddudith bobl, na, dwi'n smocio, ond mae'r traed yn deitha ni bod nhw. Wedyn, os o'n i'n tegiliad yn ystafell yma. A ddiddorol tu hwnt yn dydy. A ddifyr iawn, iawn. Rhywun arall â chwestiwn yn rhywle? Mae hi 9:00, felly da ni wedi cael awr a hanner ddifyr iawn iawn, a mi hoffwn i ddiolch yn fawr iawn i chi. Llongyfarchiadau hefyd ar y gwaith da chi wedi bod yn wneud i drosi pob peth i'r Gymraeg. Da ni fel mudiad yn gefnogol iawn i bawb sydd yn gwneud pethau felly. Da iawn chi. A dwi'n fedrai ddim ond dymuno'n dda i chi efo'ch busnesau a'r gwaith da yma da chi'n wneud. Bob lwc i chi'ch dwy i'r dyfodol a diolch am heno. Diolch yn fawr iawn i chi. Diolch yn fawr i chi am cael neud, Anwen. A sori bod fi wedi gadw chi'n chydig. Diolch o galon i chi. Diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn. Pawb yn clapio. Diolch yn fawr iawn. Cymwch ofal i gyd. Diolch. Oce, diolch yn fawr i chi. Diolch yn fawr. Dyna.